Keo tātou tālo. Ia mālie upolo ngutu ma mawhauwhonga o Manatu Lotu I lau whawhauwhonga lo Manatu Atua o lo Manatu Papa Malena te tongi ola ina I Manatu. Ameni. O fia whao ngā ina le whai upe lua o le tusi sa tātou whaita wina mai le whenga intuai o le tusi o Esoto I lo mta upe sulima. O le whai upe lua e whapea lo na whaita wina o le ali o lo malosi ia malau pese. Ua whai foi o ia mō o olataga. O lo Atua lenei o te whane nei iai. O le Atua o lo tamā o te vivi'i lava ia te ia. O le ali o lo malosi ia malau pese. Ua whai foi o ia mō o olataga. O lo Atua lenei o te whane nei iai. O le Atua o lo tamā o te vivi'i lava ia te ia. O le Manatu Autu le lua vai aso lenei, mai le vai aso lenei, ma ona whaitaunga a mata I le aso, ma le vai aso o lumanai. O lo whao ngā ina ai le Manatu Autu e whapea, whātufunganga o le Tusi Paia. Whātufunganga o le Tusi Paia. Mai o le whasa moa ina lea e la tau na whali liu ina le tusi whaitau aso. E whali liu ai le whaupunga Arts of the Bible. Arts of the Bible. Ma wala tau whali liu ina ma tu i le whaupunga lea o le whaatufunganga o le Tusi Paia. O le upu whaatufunganga, o le upu e mafua mai le nauna, o le tufunga. O le tufunga o se tangata ua ieise ata mai whaapitoa na te whaia ai se ngā luenga. A o lea ata mai e le maua umai tangata e tō tele. A whai o se tangata ua iaile ata maina te whausia ai e whale, mai se lava o whale whasa moa, ona whaalupe leo le tangata lea o le tufunga whauwhale. A whai foi o se tangata ua ata mai e whaia le tāina o te tau, mamalu. Ona lupe foi leo tangata ia o le tufunga. Pe o le afuanga leo, le upu leo, le wha tufunganga. Ia uterem tua mauti noa le lei po fea e afua mai ai le upu tufunga. Ai o le upu funga e whatatau e le tupu mai o se la fou. O le tupu mai o se funga fou o se la au. O se mea fou o tupu mai e a mata ai le isi la sanga o le ola. O ringa mai la e mafua mai le upu leo tufunga mai le nauna leo le funga. Ia po le veape foi leo o le tupu mai. O se amatanga fou. O le funga mai o la au, o le funga mai o se tātupu fou. Mafua mai ai le upu leo o le tufunga. Ia po se funga ua tu ua mata. E mafua mai ai la le upu leo le tufunga. A whaila stangata e ata mai le whaunga o whale e ona whapea lea o le tufunga lea o lana wha tufunganga o le whauina o whale. O le poto ma le ata mai
e mawhai ai o na whaatino ina se mea. Olo whamatala ina e tangata o mtau sili a lea tua whai mai o le tufunga. O le mata i sau o mea uma. Mai whatatau le ia le whalupenga lea o le tufunga i lea tua ona o le fuafuanga. Ma le whatatia ina i lea tua o le fuafuanga Atua o le langi, ma le lalo langi, ma meo tumuai. Vai ina o le ao, ma le pō. O le la i le ao, ma le masina i le pō. O le me whaangata ai a le sami, ma le vai, ma le me alu ai le lau ele ele. O la au mai tu ai ngā la au o manu mai tu ai ngā manu. E o lava i le tangata. E na ua vaai la tangata i le ao te tele lea. O le fausanga o le lalolangi. O na lata u wha matala ina ma wha lupe ina o lea tua whai mai o le tufunga. O le mata i sau o mea uma. O ia na tupu mai ai mea. O ia na mata ai mea. O ia foi na te wha au au ina mea. Na na whaia ilo na poto malo na tamai. Ai a fua foi le soi fuanga o le tangata soi fua ma le tangata anga sala. O na wha pea foi le o le atua o le tufunga o le wha o le tanga. O ia o na whaia le wha o le tanga o le tangata anga sala. E na ua fio mailo na lavalo pele. Mana whaia le tongi ola le mōni mau ai le tusio Ioane ua wha pea lava o nā lofa mai o le atua i le larolangi. Wa ia au mai ailo nā tali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whatu tua ia te ia. Ia maua e ia le ola e whamavau. O le tufunga lea, ma le ata mai lea, ma le poto lea, ma le sila fia lea o le atua, lea e. Sau ai le whaupunga lea o ia o le tufunga o le mata i sau o mea uma. Le rau whaonga ina le whaupunga lea e whaupu ai le Manatu Autu lea o le isi lua vai aso. Vai mai o le whatufunganga o le Tusi Paia. A se la le whaonga ina o le upu lea o le whatufunganga i le Tusi Paia lona wenga la o lo tau mawhai le Manatu Autu e tau wha matala mai. Tusu singa ese o lo tu sia ai ia tusi o le Tusi Paia. The art of the Bible. A wala ese o lo tu sia ai ma mori mauai. Ia lea tusi ma lea tusi to tono o le Tusi Paia. Lea lao lo wha matala ina o whatufunganga o le Tusi Paia. Mai tusi e onas fulmaun tupo o le Tusi Paia e ese o malava i tu ai ngā tusinga o lo tusi ai. O lo ia tala whangongo. O lo iai tala whasolpito pe on tusi al tala o le whasolpito Israelu mai tusi o kenese mai Abrahamo, whasolo mai Abrahamo, Isako mai Jakopo ma whasolo mai ia Israelu mai tusi o kenese Esoto le tiko numero te Nove i o sua whamasino o tusi uma ia o lo tusia mai le ata mai tala whasolpito. Alo e foi isi tusi o lo tusia e peini tala whawhangongo. E te tonunga o to tele o tanga sue o le mtau mua e o atu le mtau po sfuma tasi o tusi o kenese e pei e fo linga mai o ni tala whawhangongo. O ni tala o lo tu sia e momoli ai le whatua tuanga o tangata e tali ai alato fesili e peila o fesili nei ai se ana lai o na iai tangata i le rolangi whawheo na tupu mai tangata i le rolangi leo na ria e leo
tala ia e tau o creation stories po tala o le fuafuanga. Ia la ia le tala lea ia tamā Eva. Ia on whaasolo mai leo o tala o lo whaasolo mai tua mai o tala ia a tamā Eva o lo papelu. Tala ia, o lo ia le talitonunga o tangata, o le ata mai fai whangongo o lo tusi ai a tala ia. Ai foi tala o lo au mai o meu pese. E le tononga e whape se lau valus fulmale lima le au whai o pese o lo i to tonu o le Tusi Paia e au fia ai pese se lau lima sfulu o lo i le tusi o salamo. Ai foi le isi toi ngata mai la e to tonu o le Tusi Paia o tangata e tusia mo meo whata otu. Tai peila o le tusi o whata otu il whengang tuai mo lona tusinga o meu upu foi e whaala ngā upu. Ia ma whata oto ia e whao ngā i e su e momoli ai ana whe au i to tonu o le whenga inga whaul tusi o mātai o mā reko luka ma Ioane. O ia ata mai uma lea lai wha upu e le Manatu Autu whai mai o wha tufunganga o le Tusi Paia, the art of the Bible. Ma o ata mai ese uma nei o tususinga atangata. Nea lau a tu whatasi uma le maua ai ia tusi o le Tusi Paia. Eo foi le ata mai o le tusinga o tusi a ngā i tangata i tō tasi, ia matusi o lo momoli a ngā i au lotu, pe on whao ngā ena e le ata mai o le apostolo nu ese o Paulo, lo ia whao ngā i foi lona ata mai. Nana whātufunganga whā tangata tusi na ia momoli na ia na tusi, ia kalesia ma na tusi tangata tai tō tasi. O le atoanga lea, o le mea tau o le art of the Bible, whātufunganga o le Tusi Paia. A le vai aso la le nei ma le vai aso lea. O loa ngai ai ia le Manatu Autu i mea tau o pese. Ma o loa mai ai la le Manatu Autu e whapea o le malosi o pese. Malosi o pese. Lea sola. O loa ngai ai le vaai le tusi faita waso lea so i le pese lea na tu sia e mose. Ma tangata Israelu ina ua uma ia le vai lua ina o le sami ula ula. Ma le tuli loanga lea sa tuli loa mai ai e farao ma ana fita ia le sola anga lea ma leo ese mai lea Israelu mai ai kupito. Tato loa le tala ina ua ese mai Israelu ma ua malie ia farao e tu ese atu ina ua uma sala ia mala e se fulu. Ia ono ese leo tangata Israel. Ae peitai. E na ua toe manatu ane ia farao ma ai kupito leo le ao ese mai polonga sa whaia ngā ruenga i tono lea tunu. E lanto e turi loa mai ai. Ia mau mai ai e o mai la mai loa atu e mose ma Israelu le turi loanga leo sau. Ia o lo yo lato ruma le sami ulaula. Nea nana tomu mumu ai tangata Israelu e leo iai e ani whanua i o iai kupito e mātou te oti ai a leo ai au mai mātou e whioti le vau. Tonu lea le tua mose na ia whalo loa lon toto i luma i le sami ulaula. Ia ona whalo loa lea ma vai lua ina ai. Ia le sami ulaula. Ma sava vali ai tangata Israelu i le lititai.
Ea ngai leisi tu o le sami ula ula. Tono e tō tere nisi o tātou o mata i ata o lo whamatala ina ai le vaenga leo le talafasol pito le Esoto. Ma le vae lua ina o le sami. Ma le ngata o le mea tua o ia le sami ma le lititai. A ua whaava noa le lititai e sa vali ei tangata. Tala atona. Ma le mea matau tia lea. Ma le mana whaalia o le atua lea. Lea e whātatau i le pese lea sa tātou whaitauina. O lo whātatau tonu ai le mea lea ntupu. Ia ai pei o le whatunga o le pese fo le sa whatu e tangata sa mau te rei lopo ina whatuina. A le pese na whatu ona o le maunga mū vo le sa tupu i sa vai. Ia ma whale anga ina ai se vaenga tele o i tu malo nganga e maunga. Ai maise la ia le nuo sale au. Nei, ia le pese foi lea a weta fefe le afi leo wa mu le laitu tamā ue le itu o tane fai mai wa liu pupu pese na te so se lau luas futa usanga taluain tupu al mele ai o mai neia o la vai pese i tangata samo ona o le tā ua o le mele tupu. Pese le anta tau whaitauina. Leo wa ova atu i le lua afe tausanga. O lea lava e whaitau i ei tangata. Ma whalongo longo ai i le mena tupu. Eia o ngā tā ua o le pese lea. Mō tātou. O le Manatu Autu o le. Mai aso lenei o le malosi o le pese, the power of songs. Nā le me tā ua o loi tono nei meo pese. Ia, e reo au se whatu pese. O te lei whatua whai a se pese e lo o langa atoa. E reo au o stangata whai musik. Reo to tele lau whatu pese. Ia malau whai musika al tātou o roto. Ai a whai tau le pese lea. Ma mana tu natu i le nganga o lo wha upu i nai e mosem tangata Israelu le pese lea. O lo iaia o onga o lo tau ma whai le pese au mai mo tātou. Ma e so se pese foi lava. E ieiro na mafu anga na mafua ai o na whatu ina le pese. Pese lea, i lona ngā solonga atoa o whaupunga le pese, o lo momoli ai lea nganga vivi'i o tangata Israelu, ona o le whaolatanga mai le atua. That's the whole purpose of the song. Ole momoli ina o le vi inga ma le whane tangata Israelu ona o le vāvenga ua tupu i la lato vaai. O le anganga o le whawhetai ma le whamanua le tangata whatua tua i le atua ona o vaainga ma whailonga ma vāvenga o le atua ua whaalia i le soifua ma le ola o le tangata. O lea wala e momoli ai le anganga lea. O lea wala e sa mai ai i fafo le langona o le tangata. Lea ua wha upu ina i wha upunga o upu o le pese. O le li o lo malosia. Mala o pese. Ua whai o ia mo o le tanga o lo atua lenei o te whane nei ai o le atua o lo tamā o te vivi'i lava i a te ia. O
Le o ngā tonu ngā le mūle o le mafuaanga nā laiona fatu ia le pese. O le nganga o le vivi'i, ma le whanetanga o le tangata i le atua ona o lona alofa ma lona whamaoni. Lea ngalo na lua o le pese. E a vea ma fe au momoli mo isi nu. Mo isi tangata. Mo isi au ngā tūpulanga. E lea nao tangata na vā ai le mea na tupu i le sami ula ula o lea ngata ai le au ngā o le pese o loa vea ma fe au momoli mo isi foi tangata. Ma isi foi au ngā tūpulangi. Be no fe atu le pese lea e pa matala i e tangata Samoa le maunga mua i savai. Te lau lua sifulu tausanga. Ai a fai e tango sisi e tai tonu o le Google ia po le Facebook. O lai ua i lunga o le Google ma le Facebook ia le pese lea. O vai lua afi tausanga. Sili atu lua afi tausanga talu ona au maile Tusi Paia ma faita wina i lea ngā tūpulanga ma lea ngā tūpulanga. O lea vaenga o le laulangi ma lea vaenga o le laulangi. O lo faitau pea. Ma lato i loa aile me na tupu. Lona tolu. Whai loa aile whatua tuanga o tangata. Whai loa aile le mea tau o le whatua tuanga, faith o tangata. E whai loa aile moni o le mea o lo tal tonu iai o le tangata whatua tua. I lo lato watua. O le li, o lo malosi ia, o whai o ia mo o le tanga, o le atua, o lo tamā. Wha upunga ia. Wha matala ai le mea tau o le whatua tua, faith. Wha matala ai lo talitonunga i le mea lo e whatua tua iai. Tā ua o le. O wha upunga o mea nei o pese mo moli ai le mea moni lava o lo talitonu mwhatua tua ai tangata. Le ua wā ai tangata ai le wā venga ua whai e le atua. Le a fōra mōli mawina le whao le tanga le atua mō lātou. E leo toi ma whai foi o na tau ina i lalo. Lo lātou a nganga fia whai loa po ai lea ua na whai le whao le tanga. Lele whai mai whao punga o le pese o le alii o loo malosi ia ua whai o ia mo uola tanga. O le momoli ina o le whatua tua o le tangata. O lo tā ua le pese ale e whakasā o lo whaingoa ino pese ma viinga. Ese me tau pese, ese me tau viinga. O viinga o le whai loa ina le tangata whatua tua o lona talitonunga i le atua malona alo whatunoa. E ia tau viinga. Ao pese o whatunga e whamatala ai. Ia po le langona whanonoa, po langona salamo, ia po langona fia, po langona oli o me ia tau o pese. Ao viinga o whatunga ua whau whapitoa e le tangata whatuatua. Ona lona i loa o lona atua. A sinsila il pese lea ma lona whamatala ina. It's not just a song. E lea nao se pese. It's a demonstration of faith. O le whai loa ina o le whatuatua. Ma o loa o mai ai le malosi lea o le pese. E whai loa ai le nganga o le tangata wana whatu ina le pese po le a tonu lona whatuatuanga ma lona teletonunga. Whapunga masana whai e tātou
e launga le pese. Launga le pese. Ona o so se pese a e fai e le faua se pese mai se mea ngao. Any song is composed not from a vacuum. It's composed from a context. E tu sia le tangata fatu pese mai se mafuaanga ma se mea na tupu. A leo se mea na tupu ilona siu manga o se mea na tupu ilona olanga. E o lava i ona langona malona mafau o lo tu i to tonu e mo moli ai le feau o le pese. You know, fatu ina e mose ia le pese lea. Lo iel fau punga mose fa pea o le li o lo malosi. Malau pese. O le li o lo malosi. O lau pese. E leo fata tau le fau punga lea about a song. A lo fata tau ia le fau punga lea about the livelihood o le tangata. Malosi, ma le pese. O lo au mai ai le moni o le atua na te au mai a le ola. A o le atua foi e te tau ona whai loa pea. E te tau ona momoli pea le whiau. E winga i le atua i teimi uma. Ma mene a lai ona. Tā ua mene o pese ma vi inga i Sauniga tangata kerisiano. Ele masani ai ona a mata mai ai le teimi na alia ai le teltonunga fa kerisiano me ala vai e fai e tangata e pepese matalo ma napongi o me masani o latu olanga e a vea i a pesenga e fai maawala e momoli ai le feau momoli ai le fatuatuanga momoli ai mai le tasi tupulanga i leisi au ngā tupulanga o mai lava i le teimi nei. Ia, le ua o vātu le ngata i le lua salau tau sanga talu ona a mata le tau tununga whakerisiano i tono Samoa ma mata foi ona whaia ia le whali liwi na le Tusi Paia o le Tusi o lan Tusi pese ma o leo pese ia tātou ia foi ea ngā i luma continuously e whao ngā ia mea o pesenga ma whātunga e momoli e le whātuatuanga. That's how powerful the songs and hymns are i leo langa o tangata kerisiano. Mātanga o fia o le whalongolongo pea mana ia pese ma le leil tapenanga o pese ma le lei fati e fatu ai pese. Ma le lei leo tangata e momoli ai ia mene o pese ma vi inga i le atua. It changes your feeling o ke connect ai ma e so tai ai i le atua when the songs are well prepared. When hymns are well sung. When your faith is proclaimed through songs and hymns, it brings how much you connect to your God. Tā ua leo le, ma le paua lea, ma le malosi o meo pese ma vi inga i le atua. Ia, si whai le tato pese, whai wha manai. Oi. Ia tatou nau foi e pepese. Tatou nau e whaivi inga o le atua. We need to show when we sing songs, we need to show that it's coming from inside. How much you connect your heart to God's heart. And how much you can proclaim who He is to you. Ole langona lea tau ona momoli mai pesenga.
Don't just sing from your head, but sing from your heart. Sing from inside. Know the words of the song and know the meaning of the words of the song, so that when you sing, you are connected to God. Ele tau ai mene o pesenga, o wā lo mo moli ai le launga, o lo fatu o tuanga i le tua. O ia o lo atua ma lo faola. Teo tātou tālo. Mātou whalongolongo i lo whetalai mai, nei aso moi mātou. Tā ua ala mātou te tāpua iai i lau e fio. Tā ua whatufunganga o e whasoa mai moi mātou. E moli ai lo mātou wola whatu o tua, ma lo mātou wola tali tonu i ate oe. E a veai mātou e whaima mori mau. E ne ngatai o mātou ainga, ma mātou whanau a whapea foi le a ngai atu le lumana i isi foi au ngātou pulanga. Mātou te tālo i a whaloto te tele i mātou ina i o mātou loa le tāu o lo mātou ola vivi'i, ma le ola whane ne i laua fio i ala i pese ma viinga. E moli ai lo mātou nganga whawhitai laua fio no lo alofa malofa mauni. O au mātou te tālo e ala ia Yesu Keriso le li i malfaola. Amene.